aux taux-vivants. Et ils disent la vérité, car ils n'ont plus rien à perdre. Maintenant que je suis mort, je peux dire la vérité. Je haïssais les Juifs, les Arabes, les Nègres et toute cette saleté. Et j'emmerde les antiracistes. Profanez ma tombe, si vous osez. Et un seul regret. Toute cette racaille, génocidez-les. Maintenant je suis mort, je peux dire la vérité. Je me la jouais hétéro, mais j'ai toujours rêvé de me faire enculer. Et j'emmerde les salopes que j'ai ratées. Un seul regret, toutes ces salopes, violez-les. Et maintenant je suis mort, je peux dire toute la vérité. J'ai baisé pendant des années une enfant mineure terrorisée. Et j'emmerde les parents éplorés. Violez ma tombe si vous osez. Et un bon conseil pour trouver son corps creusé dans ma cave. Maintenant que je suis mort, je peux dire la vérité. J'ai vécu toute ma vie sans travailler, en vendant de la drogue. J'ai inondé le quartier d'héroïne. J'ai ruiné tous mes amis. Et j'ai tué mon propre frère avec le poison frelaté. Et j'emmerde les flics. Profanez ma tombe si vous l'osez. Maintenant je suis mort, je dis la vérité. J'ai toujours haï mes parents, et si je les fréquentais, c'était pour leur taper du fric. Et j'ai toujours rêvé d'aller profaner leur tombe et violer leur cul pourri. Anne-Marie Dupont et Philippe Coste, c'est leur vrai nom et je les emmerde. J'ai toujours rêvé d'enculer vos culs pourris. Et maintenant que je suis mort, je peux dire la vérité. J'ai tant haï les petits bourgeois que j'aurais voulu voir les nazis les gazer et les rwandais les étriper, puis danser sur les charniers. Putain, ça m'aurait tant plu, avant de mourir, de voir le monde mourir. Voilà, c'est tout ce que j'avais à dire. Je suis mort, mais je parle aux vivants. C'est possible, puisque vous m'entendez. Grâce aux merveilles de la technique, je suis mort il y a longtemps, mais je vous parle. Et ne croyez surtout pas que j'ai raconté des conneries. Il y a des dizaines de témoins toujours vivants qui pourront confirmer. Ça, c'est le faux rire ironique du vivant. Et ça, c'est le silence de la mort. À bientôt. À bientôt.